Dimapur te bia drainage system aro nala te chapra bishi phelai dia toh sobse dangor problem ase aro itya tak public khan laga adat toh badli hua nai. Nala te sob chapra phelai dia karne hudai sal flood hoi jai, kintu itya tak eku solution na ulai kena ase. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Moi itya bohi kena thaka tu DMC garbage dumping site te nohoi, hoile bi ekta itu nala ekta Churches Colony te nala te ahi kena ase. To moikhan jana nisna Dimapur city te drainage system ekta drainage bia hua laga sobse dangor problem tu drainage system ase Dimapur te. To itu sob manu hoile bi ki ki hoile bi drainage system nohoile bi jabra khan bi ekta jaga te jama kuri kena sapha kuribole koi thake. Hoile bi moikhan itya Dimapurians, Dimapur te thaka khan civic sense koa tu itya tak bi matha te napunchi na gola te phasi na ase. To apni khan dikha nisna itya itu ekta drainage, itu nala ase, itu tu Midland Supply Colony pra sob adjoining laga ekta ase. To eneka hoina apni khan dikha nisna opor phale pra itu jabra khan, bottles khan, plastic khan philai philai kena yate aina tahan yate jama kuri, itya stock kuri kena ase. Mane itya itu jabra khan tu nala tu itu free pra pulabole laga ekta nala ase. Hoile bi eneka jabra khan ghor side side pra eneka philai dia karne opor pra tani kena aha tu itya yate jama kurina tahan Christmas bi kuri loise, New Year te bi yate kuribole ase na nai najane. Hoile bi apni khan dikha nisna yate stock kurina pani tak bi pulabole napari na ase. To eneka hoina ena jama kuri kena itu ekla nohoi, Dimapur te sob colony te, especially itu Khermahal hoile bi, Dobi Nala, itu West Yard Colony, kut kut jaga te hoile bi eneka jama hua nimite flood tu hoi jai. To itya Dimapur te pani bishi girise koile flood hoi ja tu man made disaster ase. Kile mane sob manu bi yate manu nadikha time te sob manu bi nala te bikhai dina ahi ase. To apni khan dikha nisna cameraman olop age ahina itu dikhai dibi. Pani tu napula hoise. To jabra khan eneka yate hi stock kuri kena yate phale niche phale Khermahal, yate para Khermahal phale jabole laga ase. Hoile bi jabra khan hi block kuri dise, to pani khan bi pulabole chance nai. Ena hoina moikhan janai DMC khan hoile para tak tai khan itu jabra hoile bi, waste management hoile bi kosis kuri ase, hoile bi public bi equally responsible ase. Kile mane DMC hoile bi every day itu tahan gari chulai na every colony te garbage khan bi collection kuri na jai thake. To public khan tu itya tak bi itu system hoile bi maintain kuri napari na eneka jabra philai dia karne moikhan itya pani season, rainy season ahise koile eneka stock hoi jai. Yate pani apni khan dikha nisna yate para round kuri ase. To pani bishi girise koile jabra khan para sob block kuri dise. Pani tu jabo naparibo, sob yate ahi jabole, neighboring itu ghor te sob ahi jai. To at last kun he dukh pai? Moikhan public khan he dukh pai jai. Yate para niche tak ja tu itya sob nala nohoi na dumping site nisna rakhi dise, pani napula hoise. To itu poila para bi koi thake, itu maintain kuribole hoile bi moikhan public khan equally responsible ase. DMC hoile bi kosis kuri ase, hoile bi taikhan bi olop extra effort tu dibo lage niki, itu bi opor ase. Public khan hoile bi taikhan la grievances tu koi koi kena ahi ase, hoile bi DMC ekla nohoi, public bi equally responsible ase. Itu opor te yate moikhan logote Churches Colony laga members taikhan bi ase. Yate immediate yate thaka laga, itu nala osor te thaka laga ama bi ase, tai jun logote bi moikhan kotha kuribo. Itu apni khan hoile bi as a concerned citizen, apni khan la colony, apni khan colony ekla nohoi, sob manu bi enika ase. So moikhan itu waste khan bi philabole bi maintain kuribole bi DMC khan bi kosis kuri ase. To itya public laga civic sense sa hisab te tu eku improve nohoa nisna ase. Itu apni khan la colony khan bi itu waste management itu maintain kuribole kinika kuri na ahi ase, aro rainy season ahise koile pakka flood hobole ase, aro itu opor te aro ki koi dibo apni? Mola naam tu Meka ase aro moi yate council member bi ase, at the same time moi Ward 21 la secretary bi ase. To koa nishina itu before getting deeper moi olop itu la history kobo mon ase. 2008 te ekta famous contract headline tala heading tu storm water drainage system koina central pa 42 crores la itu sanction kurisile. Aro itu contract tu NBCC ke disile, National Building Construction Corporation. To aro NBCC khan pa itu contract tu sublet kurna Pepscom. To itu process construction kurna ja time te koa nishina olop itu land dispute khan bi ulai jaise. Enia na kunba part part te tu nala nabanai na chari disile. To after that moikhan jaina Pepscom khan ke approach kurise hoile bi surprising thing ki ase koile tu, even before the works got completed, takhan completion certificate tu ulai na bill tu release kurna takhan Nagaland charna jaina thakise. To after that moikhan tu itu case tu pursue kurise hoile napre hui jaise. After that second phase tu itu slab maribole khota thakise. Hoile bi itu bi aji tok bi start hua nai. Kunba part, kunba portion te olop olop kuri na tahan char dia la ase. To koa nishina itu one of the most important drainage system within Dimapur town. Koa nishina colony bishi effect hoise. Aro unfortunately, apni koa nishina itu Naga manu khan itya bi civic sense tu bishi lack kuri ase. Ite khali moikhan pani nohoi kena rubber waste, solid waste, ghas khan kati kena phekabo, hospital la waste khan pura phekai na. Itya itu nala tu apni age te koa nishina dumping site hi hui jaise, flow hi nathake hui jaise na. To council side pa bi moikhan itu DMC ke bi dui tin bar approach kurise, takhan bi ahi kena they did their best, but despite it, like, ku solution tu ula nai. Aro last time bi moikhan DMC ke approach kura tu takhan JCB ani kena olop sapa kuri dibo koise. Hoile bi unfortunately itu fencing aro olop wall khan bhangibo lagi jaise. To itu land owner khan pa olop mana kuri loisile. Enika kurna itya tu bi itu solution tu ula nai. To mola appeal tu, like, since it's a common problem, ite mati malik khan hoile bi olop sacrifice kurna sob karne bhal kam kuru ase. Itu tu tahan bi mon te rakhi na olop sacrifice kurile bhal ase na. Aru koa nishina ini DMC khan bi hoi, para tok tu try kuri ase hoile bi age te apni koa nishina tahan bi olop aro extra effort di na itu side le olop bhal ase koina itu koi dibo mon ase. Thank you. Apni khan hudai sal yate apni khan la colony te bi pani bishi girise hoile flood hoi jai na kinika ase? Itu rainy season te koa nishina itya itu khan tu dry dikhi ase hoile bi itu khan pura flooding hoi jai. Aru specially itu ite thaka citizens khan bishi dukh pai thake. Koa nishina itu letera stagnant hoi ase, mosquito breeding hoi ase, disease khan man ulai ase na. To hoile bi koa nishina ini department khan bi aji tok bi itu problem tu man serious loi dia nai naki. To through Hornbill TV, I just want to request one more. Department khan bi itu olop extra effort di kena ekta short term solution nohoi na ekta long term solution side le tu itu bishi khushi pabo na janai di ase. Thank you. Thank you so much. To itya yate moikhan Churches Colony laga council members yate thaki kena moikhan itu drainage system hoile bi kinika age loi jabole kosis kuri na ai thakise, itu janai dise. Hoile bi itya DMC khan hoile bi kosis kuri ase, hoile bi solution ula nai. Solution ula nai koile tu problem tu poila kinika thakise, enika he aro loi jabole laga ase. To itya main concern tu itu drainage system. Itu he sobse important. Moikhan itu, moikhan kiba extra effort di na itu resolve nakura tak tu ki ki hoile bi, malaria hoile bi, sob itu jaga eneka drainage system pra aha laga ase. To ahibole season te itya moikhan pani giri season, pani la, pani gira season hoise koile aro Dimapur khan tu nakumai na aro sob manu hoile bi aro itu ekta flood la situation sabole ase. Acha, to moikhan laga osor te yate Churches Colony laga senior most ama bi ase. To tai khan bi poila pra thaki kena itya tak ahi kena ase. To itu laga drainage system laga hoile bi ama apni itu Dimapur te moikhan sob colony te le jabra philai dia karne sob manu dikdar pai na ase. To apni bi itu opor te ekta duita koi dibi. To ami koi ase, manu ami khan sapha thakibole nala bana dise ha. Moila dangor dangor bostu phelabole bana nai to. Manu se bhal thakibole banaise ami khan nimite. Aru kile eneke bostu dangor dangor phelai ho? Manu khan, manu ase na jonowar ase? Bujibo lage to. Ami to bishi khong uthe, hole bi ki kuribo? Ami eku kuribo napare. Ta khan bujibo lage to. Ami khan nimite na, ami khan laga jan jibon bhal hobole bana dise. Sap sasur thakibole na. Etu noho kene, ta khan khushi khushi Tai khan bostu moila phelabole bana nisina he ho jaise ho. To kono uthele bi ki kuriba ami? Every year flood face kuri thake, to ami khan na yate area te pani olop jur girise koile mane flood hoi jai to na. To itu problem to hodai karne thaki jaise. Ami khan authority khan ke bi, administration khan ke bi iman koise. Itu solution he napai, solve he nohoi. To ami khan to bimar hobo nisina, mochor bi sam hoile mochor bi, bishi mochor bi kamure ami khan na. Eneke face kuri kine ami khan health hazard mane itu te thaki ase. Aru itu solution bi nai, sob manu bon kuri dise nijor nijor jaga tu ahine sapha kuribole bi. Ami khan kitiba to labour khan ani kene sapha kuribole poisa nijor pocket pare bi kharcha kuri kene iman korai thake. Hoile bi itu pare muthuni nohoi to na. Sob time karne ami khan problem face kore itu te to. Every year flood hoi ami khan area tu. Itu karne ami khan bishi dukh ase, ki kuribo itu solution bi na dekhe. Itu karne administration khan, kun authority khan ase, itu khan bi ahi kene sai kene itu ekbar ami khan laga dukh tu, grievances tu buji kene na, olop step na ahi kene modot dile bhal. Le ami ko mon ja tu lutu society tu ekjon ekjon la galti pra he sob manu problem hoise. Ami kuribi, apuni kuribi, drainage aru road tu sob connected he thake. Ami la irresponsibility manu sob problem hoi jai. Hoile etia toh ki koi dibo, etia manu khan nijor nubuje koile bi upai bi nai. Sob ke toh bujabole napare. Educated fools bhorta ase ami la society toh, ki misa hobo. Pura likha toh ase, hoile bi civic sense toh nai. Nubuje. Aru etu la part tu upai nai, hoile bi sapha kuribole la part tu ami khan tu koa nishina authority khan ke tu koisile. Last time DMC ke koisile, to within 2-3 days action lobo koise. Tahan only option tu JCB ani kiba kuribo, aru phir barricade lagai dibo. At least etu part tu sapha hoi jabo koise. Hoile bi aji tok tu action tu lua nai, aru etu ki lobo etu tu najane aru moikhan bi aru ki kobo. Age te Churches Colony te kinika nala tu jabra khan pra block kuri kena pani tak bi pulabole napari kena ase, itu apni khan ke dikhai dise. To itya moi khara kuri kena thaka tu itu Khermahal laga nala ase. Opor phale pra itu Churches Colony phale pra itu aha la ase. To main tu yate he, yate Khermahal pra enika hoina age jabole laga ase. Hoile bi apni khan itya screen te dikha nisna yate jabra khan tu age sob jaga te thaka nisna hi ase, hoile bi ekta dangor dikhibole para tu etu gari laga bonnet, gari laga bonnet tak bi yate philai kena ase. To apni khan screen te dikha nisna etu age te, etu wala age te charta Hume pipe lagai na ase. Hoile bi apni khan chinta, Hume pipe la chinta sai sabi to duita niche laga tu chuha tak bi etu par kuribo naparibo. Kote pra etu jabra aro pani khan phulabole paribo. To etu moikhan yate age te garage thaka khan pra koise ki etu jaga te poila ekbar DMC khan pra ahina etu jabra khan sob uthaise koise. Hoile bi same thing aro utha piche te aro etu piche te enika aro jama kurina ase. To pani bishi girise koile aro ekbar etu Khermahal te bi aro flood hobole ase. To main concern tu Dimapur city te drainage system, drainage nala te jabra, plastic, bottle, ki ki sob yate hi pilai dia karne every year pani girise koile flood hoi ja tu itu nimite ase. Itu man-made disaster koa tu flood Dimapur te hoi thaka tu itu karne ase, aro responsibility tu moikhan public khan, drainage system, nala osor te thaka khan, jabra khan dustbin te napilai kena yetnika te philai dia karne sob opor phale pra ahina enika jaga te jama hoi jai. To age te apni khan itya screen te dikha tu itu nala, main nala tu itu Hume pipe charta rakhi kena itya sob block kuri kena ase. Itu la piche te moi itya khara kuri kena thaka tu nala hobo lage. Hoile bi nala nahoi kena itya dumping site nisna hoi jaise. To moikhan dikha nisna, moi cameraman ke olop koi dibo. Itu age Hume pipe age te moikhan apni khan ke dikhai dia nisna, screen te apni khan itu Hume pipe pra aha tu yate tai la piche te moikhan ahina ase. To piche te tu pani alop alop ahina ase, yate pra nala tu khotom hoi jaise. To apni khan dikha nisna pani tu alop alop ahi ase, hoile bi osol tu itu nala hobo lage. Hoile bi nala nohoi kena jabra khan pra enika sob philai dia karne nala nohoi kena pani tu itu moi la piche te thaka tu pani tu niche ground piche te ja ase niki, hoile bi pani tu nadikha hoise etia. To drainage tu banai dise, hoile bi jabra khan enika philai dia karne nala nathaka hoise. Kermal laga nala tu yate pra khotom hoi jaise. Moi nala te khara kurina ase, hoile bi pani nai. To cameraman olop dikhai dibi. Itu laga apni khan etia screen te dikha tu, itu osol tu itu nala pani tu yate pra enika niche jabole laga ase, hoile bi Kermal laga nala tu yate pra khotom hoi jaise. To flood hua tu itu jaga te takan flood hua tu yate pani tate pra flood hoina sob yate flood hoi jai. Hudai sal enaka hoi ase koise, hoile bi sabi apni khan, moikhan public khan kinika moikhan la nala tu dumping site he banai dise. To osol tu itu nala hobo lage, hoile bi upai nai. Moikhan Nagaland, Dimapur te thaka manu, Naga manu hoile bi, plain manu hoile bi, sob la responsibility ase. Moikhan itu drainage system tu sapa narakhise koile, itu pra bi aste aste moikhan hudai sal enika jabra pilai thakise koile, mountain bi hoi jabo, aro pani bi pulabole nathaka hoi jabo. Sob manu laga responsibility ase. Moikhan itu nala te jabra khan napilai kena, DMC khan gari aha time te jama kuri kena gari te rakhi dibi, aro para tak nala hoile bi, DMC khan hoile bi, eki logo public khan mili kena drainage system tu banaise koile, bhal banaise koile, ahibole din te pani girile bi moikhan flood laga situation tu aro napabo, aro napabo nimite sob manu eki logo te mili kena nala hoile bi sapa rakhibole koshish kuribo. Moi Adonai Hari with camera person Singbam for Hornbill TV, Dimapur.